Assalamualaikum. Baa kabar sana kini? Alah makan sana. Alhamdulillah kalau Allah. Jo sambapo sana makan tadi tuh. Wes, lama yo. Aduh ingin sana jo sambako na. Cota kok, apa nama sambanya kok sana? Kok tahu sana? Tulis di kolom komentar yo. Untuk sana pasti pernah dimasak nama sambaiko kan? Ketika amak memasak sambaiko, pasti sana mendaceh kan? Jujur je lah, apa pulo nan di maluan? Ketika amak membuat sambaiko, pasti sana marungui atau indak makan atau indak lahi balimi. Jujur jelas sana, awak pun pernah loba itu mah. Tahu ndak sana, baa amak memasak sambaiko, khususnya untuk sana di rantau. Pasti sana taraga jus sambaiko kan, daripada makan samba dagiang. Pasti sana di rantau niobana makan samba kebalik kan. Karena itu amak memasak sambaiko. Kuliah sana nan di rantau inget taruh jo tanah tapian. Pasti sana taragana lah tiba di rantau pasti nio makan jo sambaiko baliakna. Yo sana ambo taraga lama. Kok sana taraga pulo. Jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen ya sana. Yalah sana, mungkin sampai di situ aja dulu. Lain kali kita ulang cerita balik. Assalamualaikum sana. Terima kasih ya lah nonton.